chicos, bienvenidos a un nuevo video. Y vamos a hacer este videito que estamos en la cámara. Dice que tenemos nuestra base con los camiones, con que gasolina, los camiones los hangares y todo eso. Las residencias, colores y pasajes. Se lo puede, este asunto se lo puede. Aquí yo tengo mucho dinero en el banco suizo, pero no me dejan depositarlo. Es retirar los depósitos. Yo tengo unos aviones acá. Pero más adelante, este no lo puedo comprar porque me vale dinero. Yo no tengo dinero. Además parece un ovni. Está muy raro porque tiene hasta al revés y tiene como motores de jet que en esa época de jet había jet como este. Bueno, vamos a jugar. Para realizar tanto porque este es mi avión favorito. Vamos a jugar un Supreme. Vamos a ir a Egipto. No lo hagamos luego para vamos a hacer una ofensiva en Egipto. Alan Alfa Pueblo. Destruir las actuaciones AA. Para eso se necesitarían cohetes y bombas. Necesitamos mucho bombarderos. Y además, este que yo estoy usando Schwadron, markieren Ihre Ziele für diese entscheidende Mission. Mach sie fertig, Jungs. Wir arbeiten daran. Ich warte auf Anweisungen. Wir arbeiten daran. Jawohl. Verstanden. Wird gemacht. Wird gemacht. Sie haben mich erwischt. Ziel zerstört. Bombe ab. Erwarte Befehle. Bombe ab. Ziel steht in Flammen. In Bereitschaft für Anweisungen. Ziel steht in Flammen. Meine Sicherheit. Werfe Bomben ab. Ziel steht in Flammen. Ziel erreicht. Ein Schritt näher am Ziel. Erwarte Befehle. Feind ausgeschaltet. Ziel erfasst. Ziel steht in Flammen. Ich habe diese Flak zerstört. Ziel erreicht. Ein Schritt näher am Sieg. Alle Ziele erreicht. Como veis aquí tengo logros ya hechos. Y cuando compre otro avión
70 de ellos. Entonces yo no he destruido menos de 17 barcos. Y el último de oro es la isla de Poseidón, hacia 150 barcos. Y eso lo destruía. Yo voy a tener teniente de brigada por destruir 300 bombarderos. De oficial de vuelo por 500 enemigos. Y esto yo nunca lo voy a hacer. Hacer 60 misiones en solitario, ¿sabes? Bueno, no hay ese dinero para ninguno, pero vamos a jugar. Vamos a pensar. Ya lo quité, ya cuando se muestra ok, hay que proteger esta base. Hagan sonar la alarma y de una a su escuadrón pronto nos atacará el enemigo. Debes proteger nuestra base a toda costa. Nunca se detendrán una vez que han descubierto la ubicación de nuestra base, sangriento traidor. Bueno, y botes, hay que destruir botes. Ich warte auf Anweisungen. Anführer, machen Sie sich dafür bereit, Ihre Anweisungen zu empfangen. Beschützen Sie unser Hauptquartier um jeden Preis. Zerstören Sie alle feindlichen Bomber. Greifen Sie alle feindlichen Jäger an. Zerstören Sie feindliche Boote. Ich kann nicht genug betonen, wie sehr wir auf Sie angewiesen sind. Viel Glück. Wir arbeiten daran. In Bereitschaft für Anweisungen. Wir arbeiten daran. Haltet ihn von mir fern. Ich habe ihn. Bomber zerstört. Ich verfolge ihn. Bomber zerstört. Ich verfolge ihn. Schöner Schuss. Ich habe diesen Bomber erwischt. Feindliche Bomber nähern sich. Passt auf Ihre Geschütze auf. Ich warte auf Anweisungen. Er hat es geschluckt. Ich verfolge ihn. Tiger zerstört. Ich habe ihn. Bomber ausgeschaltet. Weg von mir. Ich habe ihn. Feindliche Bomber ausgeschaltet. Feindliche Bomber in Sicht. Ich habe ihn. Tiger ausgeschaltet. Ich habe ihn. Bandit ausgeschaltet. Ich verfolge ihn. Bomber ist keine Bedrohung mehr. Ich habe ihn. Schöner Schuss. Ich habe diesen Bomber erwischt. Auftragsentscheidendes Ziel zerstört. Bereit für Ihre Anweisungen, Geschwaderführer. Er hat es geschluckt. Feindliche Flieger nähern sich. Passt auf euren Rücken auf. Werfe Bomben ab. Ich habe es geschafft.
Ich stehe unter Beschuss. Werfe Bomben ab. Ich warte auf Anweisungen. Ziel steht in Flammen. Werfe Bomben ab. Dieses Boot schwimmt mit den Fischen. Auftragsentscheidendes Ziel zerstört.